Les histoires sont parfois incroyables. Et celle-ci, vous pouvez me croire, est extraordinaire. En 1628, vivait un homme étrange. La terre d'Auvergne lui avait donné son nom. À cette époque, les légendes étaient vivaces. Et bien des gens racontaient que Terre Noire n'était pas un humain. En fait, c'était un pauvre type d'une laideur effrayante. Ses mains étaient démesurées. Ses oreilles énormes ne lui servaient à rien, puisqu'il était sourd. Il vivait seul dans la montagne. Certains le croisaient quelquefois, mais n'osaient pas le regarder. Les femmes se signaient lorsqu'elles l'apercevaient. À ce moment de l'histoire, vous allez penser, c'est un genre de Quasimodo qui va trouver son Esmeralda, ou bien la bête qui va se faire aimer de la belle, comme dans les contes. Non, c'est encore plus incroyable. Un jour, sur un chemin, son regard fut attiré par une pierre. Pourquoi celle-ci? Terre Noire, qui était sourd de naissance, perçut pour la première fois des bruits. Curieusement, ces sons semblaient sortir du trou. Il colla son oreille, et il fut empli de joie. Il resta ainsi un long moment à écouter ces chants. Il se releva et se demanda d'où cette musique pouvait provenir. Il observa attentivement, mais ne vit qu'un petit trou. Il reboucha l'orifice avec la pierre et se rendit compte qu'à nouveau, il n'entendait plus. Fatigué, il partit se coucher. Le lendemain, son cœur battait fort pendant qu'il soulevait la pierre. Les murmures et la musique parvinrent une nouvelle fois à ses oreilles. Ainsi, pendant plusieurs mois, la petite pierre reçut la visite de Terre Noire. Bien des gens aperçurent cet homme, pourtant sourd, l'oreille contre le sol, écouter on ne sait quoi. Il se relevait en riant. La légende prit encore de l'ampleur. Pendant les années qui suivirent, Terre Noire se mit à creuser sans relâche, afin de découvrir le secret du trou. Il creusa tant qu'il fit une énorme cavité. Plus il creusait, plus il percevait la musique. Il redoubla d'efforts. Il entendit l'eau jaillir, et ses oreilles s'ouvrirent définitivement au son. Depuis, on appelle cet endroit le lac du Guéri. Promeneurs, vous qui admirez ce lac, souvenez-vous de Terre Noire.